bahwa kucing tahu kalau kita sayang dan tulus dalam merawatnya. Dan kucing selalu mendoakan yang terbaik untuk kita. Andai kata kita bisa mendengar apa yang dia doakan kepada Tuhan, tentunya doanya seperti ini: ya Tuhan, ya Karim, berikanlah rezeki yang melimpah kepada majikanku yang telah merawatku. Selamatkanlah hidupnya, bahagiakan hidupnya beserta keluarganya. Ya Tuhan,